cystal, a maen nhw'n gallu gweld wedyn beth mae'r beirniad yn meddwl i cyffyle nhw hefyd. Enghraifft, pe bydde Laura wedi rhoi marc isel iawn i fi, bydden ni'n gwybod yn y dyfodol, wel, bosib bod yna ddim pwynt mynd ar ceffyl yma o dan i hi yn y gorffen yn y dyfodol. Ond os agyn nhw'n rhoi marc, mae'n anodd iawn wedyn i'r pobl wybod lle maen nhw'n sefyll gyda'r beirniad yn annibynnol. Odi, mae'n rhoi rhyw fath o gyfeiriad i'r dyfodol yn dwi? Ydy. Yr steward hefyd wrth i hwchor nhw. Y stewardiad yn gwneud gwaith gwych drwy gydol yr wythnos ac yn sicrhau bod pethau'n rhedeg fel watch. Yn wir, mae rhaid cadw at yr amserlen. A wy siŵr bod i ddim yn dascawdd weithiau i drio cyflymu'r broses ac i gael y penderfyniad oddi wrth y beirniad. Na, mae hynny'n wir. Maen nhw eisiau cymryd i amser. Maen nhw eisiau gwneud siŵr bod i penderfyniadau nhw'n gywir. Mae'r het i ffwrdd. Yn wir. Sy'n golygu bod na benderfyniad. Mae'n danfon y cyffyle allan eto. Maen nhw'n mynd i gwneud cylch. Bosib bod nhw'n mynd i edrych ar nhw'n cerdded yn gyntaf. Felly mae'r 8 ceffyl sydd wedi bod yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma. Y ceffylau Hela yw marchogaeth tan gyfrwy. Yn cerdded mewn cylch am y trola. O flaen y ddau feirniad yma yn y canol sydd i weld yn dod ymlaen yn dda, mae rhaid gweud. Mrs Laura Hamilton wedi bod yn ei marchogaeth nhw, a Mr Michael Marion wedi bod yn edrych ar y gydymffurfiaeth y ceffylau. Dwi'n meddwl bod yna newidiad. Dwi'n meddwl bod Matthew Ainsworth wedi cael ei ofyn i ddod mewn yn gyntaf. Mae'r hosglymau mas. Felly, yn wir, mae yna newidiad wedi bod. Mae'r un oedd yn gyntaf wedi mynd lawr i'r ail safle ar hyn o bryd. Ond yw'r gystadleuaeth ddim wedi gorffen tan bod y rhosglwm yna yn dylawd i Heledd. O gwmws. Felly march neu adfarch neu caseg mae'n ddrwg gyda fi. Fydd yn mynd â hi. Mae adfarch yn boblogaidd iawn. Fel bryd o geffyl hefyd yn dyn nhw. Fel math o geffyl. Fel math o geffyl yn wir. Wedi cynyddu yn ei poblogrwydd hefyd dros y blynydde'r adfarch. Felly, gyda'r gystadleuaeth yma, dim ond y caseg a'r adfarch ni'n gweld. Ond dyna yw swydd yr adfarch wrth gwrs yw i farchogaeth, a maen nhw... O, felly, dyma ni. Mae yna benderfyniad wedi bod a mae'r hosglymau yn cael ei rhoi allan. Dyma ni yr un dath yn gynta yng nghystadleuaeth y ceffylau Hela yw marchogaeth ar adran caseg i adfarch dros 4 blwydd o'd. Yn falch iawn o gael yr hosglwm coch llon gyfarchiadau gwresog i Mr Matthew Ainsworth a Wentworth yn mynd â hi ar fore di llun yma yn y sioe. Yn ail wedyn, mae gyda ni eiddo Chelsea Thomas. Yn y cyfrwy, Matt McGiven o Abertawe, Swift's Mayflower. Ac yn drydydd, Kilcannon Skyfall. Wedi cael y trydydd wobr yn berchen i Miss Samantha Parry. Dyna'r 3 sydd wedi dod i'r brig yma yn yr adran hon. Felly mae'r hosglwm coch
A llongyfarchiadau mowr iawn yn mynd i Mr Matthew Ainsworth yn berchen ar Wentworth ac yn ennill cystadleuaeth i'r cesig a'r adferch dros 4 blwydd o'd yn adran y ceffylau Hela i'w marchogaeth. Neu na.